sayo Intan ah. Pandai lah main, iyo, iyo, kiro yo. Coba apo ancak lai ko? Eh, suliang ketek tu lai. Ah, buliah ba, ikutin jo gandang nah. Ah, ikutin gandang lai. Cuh, itu cukup. Sakit tu. Bawa ya, awak. Iyo. Talapeh, talapeh, Intan. Nan ketek dah, Cik. Cucu niang ko cakak kajagai sabuiknyo tadi. Eh, nan ketek. Tadi nan gadang, tadi nan gadang, ni ketek ni. Cubo nan panjang ko lah, Jong. Ah, nan panjang ko di cubo. Nan panjang ko. Sanak pandanga kasadoalahnyo, ikolah kami dari grup Saluang Rabab Pitunang dengan nuansa baru Saluang Kocak. Iya. Ah, sanak pandanga, nak lupo-lupo ambo mambaritahu kapado dunsanak, kami dari grup Saluang Rabab Pitunang, ambo sandiri Chandra Ranjo Intan, dan kakanda ambo Chandra Sikumbang, tukang rabab atau kecek urang pasisianyo tukang biola. Ya. Iyo tu kecek tukang biola, Chandra. Pasisia tukang biola. Nan sabananyo ndak biola tu. Tukang rabab. Iyo, tukang rabab, kini tukang rabab lai. Ah, kini diubah kato-katonyo jadi rabab pasisia ranah Minang. Kalau biola tu urang lua nagari punyo tu. Dicari biola di YouTube ndak ado doh. Ado doh. Tapi kalau rabab diketik, ah, tu kalua Hasan Basri. Jadi kalua rabab dah. Ah, kalua ado Chandra Sikumbang jo Mak Pono kayak tu. Ah, kalua Mandiang Prina Asmara. Ah. Jadi, kito cubo lagu kocak, baiklah dunsanak pandanga kasadoalahnyo, kok saketek kito bari bacakak, kok banyak kito bari buek. Kok tinggi ya, tundo aja. Kalau tinggi, ditundo aja. Tundo, ah, nan randah ambiak. Oh, nan randah-randah. Ikolah kakanda ambo Chandra Sikumbang, oh, anak sasian dari almarhum Pirim Asmara. Kalau taragak nak mandanga rabab pasisia, buliah ditelepon nomor HP baliau. Bara nomor HP di sana, Sabit? 0813. Ha. 6547 3375, Chandra Sikumbang. Ambo acok bana dah caro sabuikan tu, lupo taruih ambo. Nak takana kapalo ambo acok tampek. Eh, samo, urang kapalo tampek lo mah. Alah, ambo. Ah, lalu sanak lah. Batang lo ya tu lo. Kurik tu kumbang. Iya. Tambah pendek. Tambah pendek. Ah, iya. Ah. Dan manggoda juo lah. Dan manggoda juo. Beserak, ah. Botak rambuiknyo. Kalau bauban, ba? Iban putiah. Tu saketek sayangnyo. Wah, tu dah sana. Kalau jangguik bauban, ba? Bapo lo ni ko? Kasih sayang dek saketek-keteknyo, sabanyak rambuik di kapalo. Iyo lah bauban tu dak ado sayang di kambo lai. Sayang lah. Eh, lanjut, saluang. Kalau sumik uban ado, ado sayang mah.